Chicken what? Alaskanitis. Yeah. Kia ngare aseka mu. Awa aseka. Ngoba liristia chebo gale cha chef cheko. Yeah, ne? Yeah. Basadi ba di. Le rutela ga. Chef. The chef. Chef, chamani. Yeah. Musterile. Yeah, on. Limpetsa ka di term. Yeah. Working. Chicken Alaskanitis. Kia guy. Yeah. Wagar ke popo ke tiwa. Mona le molithiwa pele. Ah, what wale? Asho. Linchi judu jela tsa gona. Oh, ka re itla yang kha. Yeah. Ya wono ra inoni.
Nena kile muhari, wana kile muhari. Ekwa ye male muhamushu, kile muhari. Nena kile muhari, wana kile muhari. Ekwa ye male muhari yango, nena kile muhari, wana kile muhari. Nena kile muhari. Alaika mabrobu mushimanyana arigili ya hamid yamru kwa kwa mata atesa Et la vie qui va la suite et quoi est malheureux qu'il est bourrari nena qu'il est bourrari et quoi est malheureux qu'il est bourrari nena qu'il est bourrari et si je suis au salerato et quoi est malheureux nena qu'il est bourrari bana qu'il est bourrari bala mouna ya le rato et quoi est malheureux qu'il est bourrari nena qu'il est bourrari kingi ya linyalo wana bita mrobo yalisha samma karigili ya hamid yamru kwa kwa arwa muachaka qu'il est bourrari kingi lifo kari qu'il est bourrari bana qu'il est bourrari et quoi est malheureux yalo qu'il est bourrari qu'il est bourrari kingi ya linyalo et quoi est malheureux Rewele kamatolo, ele rara unjehoka, na ele uha,
Uboileka ushura balu chanja ushim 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 Et la vie qui va la suite. Et quoi, et va le voir du rhum. Qu'il est bourradi, Nena qu'il est bourradi. Rien à l'égalo. Mina nawe baby kodwa sihlala thina sibambile ewe emhlabeni kunzima anifuna ukuphila ngaphandle kwakho Thandiwe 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 mntakwethiwe kushiyeka inkinga Niktinga Yawi min Gabo musubayo Mntakwethu wenzenjani Ingaba uphelile Niktinga Nawu musuku nemini Mntakwethu wenzenjani Phakathi kwami nawe
Yeah, yeah, yeah. I had a dream about you. You were right in front of me, in a white dress, staring in my eyes. I'm hooked to your smile, I can't deny it. I can't believe I'm crying, but I see this is true. You're the one for me. My heart is beating fast to the rhythm of your soul. And it quasi no goes bamba, inquisio yavuya. Tati sanga sam. Oh, oh, dizinikela kuwe baby nya. Tembi suku tangeke no shie. Digo shie. Dizinikela kuwe baby nya. Tembi suku tangeke no shie. Batho ba gesho ke tla no bolella godimo ke sore la nkwa ka moka ke re ele sa nkwe le mpotse ke tla bolella ke tla re ke tla oketsa volume a ke re ke a le dumedisa ka moka na ga lena baeng ba rena ba go tswa kgole le gauswi meleko le metswalle le ka moka le ba ba re thegang ka moka le ba mo ba Ga-Marishane ba batileng gore thega ba tlile go bona dilo tse di botse nna ke re ka leina ke nna Tsebogo Baloi ke tswa gana kwa Mmadira ke nna driver wa moletlo o ke re driver ke re ke nna MC a ke re a nka lebala go gore moletlo ka se tswele pele ka dula fatshe la kushisha so moletlo o tlo tshwara ke nna MC ya lena ke a le leboga ka moka ke re dulisegang a ke re le bona banyadi le banyadiwa ba rena re gopela le dule fatshe le ka notse go na le stilo mo ke se tsengwa sese ha ke a mmetše gabe le nne re tlo gopela ntate moruti molefe a tla re bulele moletlo ke mmone gona gana mo mara ke tseborukae re gopela le melisa moruti ka dikosha a ishetsitseng a le ka no tsena ntate moruti ke tla lefa sebaka ke sa lena thank you moruti ma Thank you, Program Director. I want all of us to stand up so that we may pray. Close our eyes. Let's close our eyes. Father, we thank you, the creator of the heaven and the earth. Lord, in this meeting, oh Father, we call the name of the Lord in this moment. That may be you, the director. May you be the controller of every area of this meeting. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, we thank you for all the things that we're going to do in this meeting. Father, we say that you are the creator. You are the creator of the heavens and everything that is on it, oh Father. Father, we thank you that you lead us, oh God. You direct us, my Father, for each and every step that you're going to take. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Amen. Today in this meeting, we've got our two brother and sister here, Frans and Madiporo, who have agreed upon one another that they shall be together as one. It is not by might, it is not by power, but it's by the Creator himself.
who have made this to be together today. It is only love that can bring us together. It is only love that can take us forward. It is only love that is created by the main creator from the beginning. Each of us here have been created for a purpose, and a purpose of loving one another. But here we are today, that we experience Frans and Madiporo that have taken the last step of the life, that we have been created for a purpose. No man was created to be alone. No woman was created to be alone. But it's only because of the love of God, who is loving each and every person who are in this meeting today. I want us to say today that we are witnessing what God has started in the beginning. Because God is the beginner, God is the end. What He has spoken in the beginning shall continue happening. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Even me, when I'm standing here as a pastor of this covenant, I'm not alone. Ke tsamaya le yena mosadi wa ka e leng Duduzile Molefe, a ka imisa letsogo le mone, a ka imisa letsogo le mone. He is the only one that I have. Erile ha ke bula mahlo, when I opened my eyes while I was walking around, I saw her and I love her. And at the end, I said, I will marry her. I just want to say today, Frans le Madiporo, it happened, it created what God have created in the beginning. It happened to live inside them, which is love. And that love, as they were looking around, they find themselves looking at each other. And at the end, Frans came to her and said, Madiporo, I love you. It is not by mistake that they are here today. It is only the love that was in them. And it's only because of the purpose of God. The beginner of marriage. Hallelujah. Amen. The beginner of marriage is God. Genesis chapter 1 talk about marriage, where God have created a man and He created a woman. The power is the Spirit of God that is moving in our lives so that we may be together. As we are here in this place, we are together as one. But they together, they have agreed to be one forever. They have agreed, they have taken a situation that we want to be together forever. And no one, as the word have spoken, no one shall separate what God have started. God have started a marriage and is the one who will end the marriage. He is the beginner, and that is why the Bible says He is the beginner and the end of every situation in our life. Here today, Francie le Madiporo, it is not who decided. I want to say God is the one who have decided. When He planted the seed of love and say, look around and you'll find the one that you love. And you find her. Who have found a wife is wise. Hallelujah. Who have found a wife is wise. So you have made a wise decision to look around, as God was initiator into your life, that go and look around, because what I have started with you, I have completed it. Love is fully completed in you. You only to go around and look for the one that you want, the one that will connect with you.
Each and every person is not for only for us, for you too. It's for only also the people that are here. That the initiator of love is God, which means you have to love this God first and follow him and love him. Because at the end, whatever you desire in your life, you shall have it and you shall find it. Only to do what? Only to connect in love with God. Hallelujah. You connect with God in love, and God shall be the one who guides you every step that you are taking. No one can guide your steps. So it is very important to say to Hori, no one can lose in it. So the marriage, when you say I love you, you connect with that person in love, in the spirit, before you can connect in the flesh. You connect with God in that process. Hallelujah. The second step that we will take now, we have spoken the word, and that what we spoken now, no one will set it. No one will separate what God has done today. In the beginning, God will continue bring you together in the spirit realm. No matter what situation may come, God will always be there because he's the beginner and the end. He started marriage with Adam and Eve and will continue doing that to bring together in many different situations. Hallelujah. The second part that we're going to do now is to remelle because this is the moment is the second step bona through the symbols that the rings, they will put each other a ring to their fingers. So and as you are singing, you are saying the ring bona utlata mo pele adibatumeta, and will be the putting of rings in their fingers. Amen. We are here, remember we are here in love. We are here in love. If you melody, you may come to the front. Or I love these two people because God loved me. I love these two people because I want God to do something for my life. I want God to release my marriage. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Are we here? Are we here? Are you happy? We are all happy because we come together in this place because of God bring us together here. And we came here to witness the power and the move of God in our presence. Riamule, Buhariamule, Buhariamule, Buhamodimo wa Rona Riamule, Buhariamule, Buhariamule, Buhamodimo wa Rona. Hauya tona liwena, hauya tona liwena, hauya tona liwena, modimo warona, reyamule, buhariyamule, buhariyamule, buhamodimo warona, reyamule. Buhariamule, Buhariamule, Buhamodimo waruna. Hallelujah. Kitlo kopela hore liemelle. Kopela hore liemelle le lebellane ka ra mahlo. Kore le lebellana ka mahlo more than before you met one another.
Le lebelana ka mara matlo more than before you met, because this is the final moment, the greatest moment to seal the marriage that God have done in the beginning. Thank you, Program Director. As we are entered into the second part of to seal the marriage, it's when the two parties will put a ring to each one's finger. It will start with Frans that will put the ring to the finger on the left hand side of on the second finger, and he will speak the words when he's putting that ring in his finger. Yeah, sorry.
and not to so to bolela tshwanetse nna France mama o bolela Okay. bolela go dimnyana ba khontsela nna France Skatama. Kena France Malesela Khotwana. Ka rini ke regisila marriage between nna le Matete Masemola. Ke re ka rini ke tla ilwa ka go rata go fitlela re ga gwantšha ke leho wena ntlhompe fela ke tlo fa lerato le o sanke wa le bona wa go ile ke a go rata moga jaaka nna ke le Masemola Matete Madiporo ke a ikana gore ke tlo go rata go ya go ilego nna le wena re tlo kgaogantšha ke lefu ke tlo phela ke go hlompha ke go rata ebile ke ba molekane wa gago a go ile ka reng ke a ikana gore nna le wena re tlo kgaogantšha ke lefu kgolagano ya lenyalo magareng ga France le Matete e diragetse nameng e diragetse semoyeng ka gore yalo ke re you may kiss the bride. Yeah. Le kana la imela kana mkhona o ska la dula fase mapesi re mo karolong ene ya bofelo e leng gore tlo tlhonolofatsa banyadi ba babedi ba rona he le rona le baruti ba ba leng teng mona e ka ba le teng ba ba tumele re tlo tlhonolofatsa lenyalo lena ha ba le teng baruti le katla re ka kwala mahlo a rona mapesi Algan, I did some good info. Okay. Ishimra. Mana? Mana? I feel it too.
Hereby be matso my life, hereby matso. Tsona nang ka matso. Tsala. Modimo ntate le morwa le moya o galelelang. Jehova re a go leboga. Re phagamisa lebitso la hao. Lenyalo ke lena papa le le tlhomamisitsweng. Lenyalo ke lena papa ba dumetse ba dumelane. Mme Modimo lenyalo lena a le kweletello ko wena. Ebe wena Modimo o tla tshelang le bona matsatsi ka matsatsi. Modimo e le karolong ena ya letsatsi la ntlha la mosebetsi ona wa lenyalo. Re papa o ska ba le moya ope o ka bang o kena hareng ha maphelo a bona. E re ba tloa mona Jehova ba tswelle pele ba ye ko batla dirafatsa mosebetsi wa bobedi. Modimo ba le rona kaofela. Modimo ke tlhonolofatsa le botlhe ba ikileng ba tlo bona moletlo ona wa lenyalo. Ba ikileng ba tlo witnessa lenyalo la bona. Mme Modimo re le bona Jehova ka tsotlhe tseo kileng ba di kopa mapelong a bona a go di dietsale lebitsong la morena Jesu. Re o leboga re papa tsamaya le rona o re sireletse o sireletse ko le tse re tla tsamayang ka tsona o sireletse le botlhe ba tsamayang ka maoto lebitsong le le matla morena Jesu. Amen. Amen. Problem ke ya o ka no bolela ka ona video yake for video Just go away. Agora video ya re a tswa lo ya go le teng. na la ka ile pa sasa ai na telelele tie telelele tie
kazumiti onyana waka orera magadi kazumiti
Bye.
le Ar kwale matlo. Modimo ntate le mo wa le mo ya o kgalela. Jehova re phamisa wena. Re bitsa wena ka ra mosebetsi ona go le nyalo. Ra ile be wena o re etela pele. Ai ebe wena modimo o tla tlotsa molomo o tlo bolelang pele ha mosebetsi ona. Ba le matla Jehova. Ba fe matla, ba fe bohlale. Le mosebetsi ona o tsamaise kwena. Ho bitla go felo ba o. Ke la le rona mo ya o kgalela. Ke la le rona tao ya le la Juda. Sengwe le sengwe se ka bang se lete se ka setisa mosebetsi. Re ba fa memoa kaofela e ka bang e setisa mosebetsi wa ho Jehova. O modimo ya hlolileng tsohle wa hlola lenyalo. Mme taba wena papa o tla re etella pele. O vitla bofelong wa mosebetsi ona wa lenyalo la bana ba gago. Lebitsong le le matla mo la Jesu. Amen. Re tlo kgopela ba re ke ntate Tlhatswa Masemola wa go tlo amogela baeng la molata. Papa what is it? Esha ke tsebe papa ba mpilele so. Ha wa ba. Ka notse. Tobela ke le tamisha ka moka. Skala makala tshaba sa modimo. Gona le kgakanego mo. Na se nna bisten nna ke nna hlajwe Masemola. Jwale ke nna wa kgoro ya Masemola. Ke nna hlajwe Masemola. Jwale a ke thome ka mokgwa o. A ke leboge entere ke amoge le setšhaba ka moka. Ka moka motho male mang a leng gona fa re a mo amogela. Le ka mo tenteng wa le ka kwantse ka moka le ena re a mo amogela. Se se leng gona fela fa Masemola ba mo dimpia di bofile. A gone mpianyane ngwe le bona re sukusuku mo la ke itimolane. Di bofile ka moka di ka kwa morago ka moka. Gore mo re tlo thaba ka moka ntane mo lenyalong le. Re thabile ka moka re lebogisha bana ba rena ka sentene ba sirileo. Motho bana manga thabe ko moka ntane re tswebele ka modiro wa lenyalo. Thobela mosora marapo ya go leboga. Tobe Libije maina rena go nna ke nna ba ngwarile Vincent papa so. Awa ke nna sa ke manga ke ke ba file maina. Ha nya bothata phosho di ya ke batho. Ga jwale re tlo kgopela speech by Makhelwane Moairishane ke Nkudi Masemola re kgopela letleng. One, two. Ke ana Nkudi Masemola wo ke ana molai wa dino. Ke ana e metšego le gato la bomagelwana. Wa go lane jo ke jwa rena jo mo thomile go nse. O thomile go tloga kua for sure 1962. La bale ga le tlo bua mo le sa thomile ke ba galajwe go tata go rena mogolo. Re be re agile ka kua mphake ka kua. Re bija ka mphake le ka maroge. Mo ile gore phukujwe be re ga sepela ija budi. Re rana e tšhabetše ka ba re tšhabetše ka mala maroge e le gana le gato la bomagelwana. Go fitlhela lebile re tlo thotha re tlo dula mo. Le gona e sa na gona malapao
re tswang ka Gua mošola ka Mphakeng. Jwale se sengwe se ke rata go se bolela, ke rata go se leboga ngwanešo le go no sepetse o nyetše o ile diferong gore ga o fitlha Gua ntse ke go fa molaošo ge o ka kwa ba go tshwenya Gua sko wa tla ka Gua na gae o nyake Rakgadi le malome o llele go bona o ka tla ka Gua na gae re tlo seng jwale re nyako re senyerera go o llele go Rakgadi le malome gore sello se se sa mogale jwa sa ndirile go sona nna re go file fela ticket ya gore o sepele rena re le ba ga Masemola a re go fe ticket ya gore o bue return ke fetša ke ria ke a leboga TJ. Okay. Ke mama ya leboga papa re lebogile a gabe le re tlo kgopela speech ka malome. Re kgopela gore Rakgadi a itukiše Rakgadi mmaki Mepuane re kgopela ra itukiše a ka no itukiša thobela ka tenteng ya lenyalo batho ka moka ba le mo a ke lebogeng baruti mosepediši wa modiro ke ena lebidikeo ke la mmamošana moraka ke mpedibedi serope ke wa kgwetša ka segageso re fela re tswaka ka ena tsela ye ke ra rena ba boledi ba mmakgoši wa mosadi ya o šea marumo a ke timela go tlhabana re bana badimo re ba magaramedi a ntwa re ba mahlaji ba magaelana gaela bola ke motšhatšhatšha ba bola ke ba ga sekwati sa leitlho kgetša wa nyalwa lenyalo a se le lethata awa jale ka mang le mang o ya mo go iwang gona mo o ratang gona ke mo o gatileng ba bang o a tswa
mosadi ga a tswile o tswile o tsebe gore ka mo motsongo wa ba Masemola o tswile o ya go Lekgothwane o ke mo lebele ke gomme mo yang gona o tsebe gore o tswile ka geno ga e sa le ka geno ka mo ga o tenwa mo yang gona o se ka boa mo a ke re ga o tloga mo re a tswalela o tsebe gore o tswile ka mo o se ka boa ka mo o ela sa ruri lebitla la gago e be gona mo leng gona e be ka nnete mosepediša modiro ga ke tlo laya kere motho wa itaya wena sa go khotlelela wa tseba gore ga gone mo bophelo bo leng bonolo ntshe bophelo ga bo bonolo ba go emetse ka mekgwa e mentši mo yang gona o emetse ke baakhelwane o wagetše ke bagora ba bangwe ba o sa batsego ba sa le go kopana le bona ebile o wagetše ke borakgadi ya bana ba gago gore re sa tlo mbona ngwanenyane o mo sware o tiiše mosepediša modiro ga ke seke ka ba ka kgolena nka tla ka tokologa ka tswela pele ka go bolela ke tšhaba go tokologa ke a leboga Wow, o sa re šatse wa duma dilo tša batho megolokwane. Re kgopela ragadi Maki Emi Puane. Re kgopela te. Re kgopela le bantšheng ka koša. Ke le buletse yone a le ene no yo tshwara ka mogano a e shapa le go tefeng ya ka mogano ya e ka sebe le no bolela gana mo ke dietse ga botsa ke ya kwala a tsenga ke kwale ya isa aga ya le di sa ka mo ka motente ya e kwale ngwana re gopela o isare DJ Ragadi ya bolele ya le dumela ka moka ka motenteng we mo ke Ragadi ya matete ngwana khaitila ke ngwana mmasi le mologadi ke go leboga ngwanesho ke go leboga le kgone go apere go boetshwe ke go leboga re mahlatse le mahlogonolo motho wa modimo wa mona ngwanesho go boi ga ne ke tshele o ne le rato ke mo fepile se ngwana ke se ba mekgwa ga mo o re mosadi ke re ngwana khaitila ke o dule bogadi o kokobele o se go mabare ba re o dule gabotse ke a go tseba ke a go tshepa ke a go leboga ngwanesho a bantšha ke nao ke a go leboga ngwanesho
Manava cantivere,
Mantoja Zoma Kuya, Reno Sudetua Ofala, Cavaladiso, Manava Cantivity, Mantoja Zoma Kuya, Reno Sudetua Ofala, Cavaladiso, Manava Cantivity, Mantoja Zoma Kuya, Reno Sudetua Ofala. Dumelang. Okay, dumelang ka moka. Wa bolelang ke Sharon Masnamela. Ke eme legatong la Mogwera. Ke tshemile go tseba matete ka 2007 re tlhakana ko tertiary. Ke tshemile go tsebana le matete ka 2007 re tlhakana ko tertiary. Matete ke ile ke tlhakana le ena. Ke nagana gore nna le ena sekgotse sa rena gore se sale se fihla le today gore we had something in common. Matete bele motho mo quiet. Nna le nna re kgomote too much ko sekolong. And then ra thomana ka re ne really the most quiet people in the class. Then we exchanged numbers. Then from there ra thoma le go etelana. In short nka no re okay, ke tswela pele. In short nka no re nna rena le yena re connectile ka bona ile motho mo right gore nka phela le yena a bona le nna motho mo right gore a ka phela le nna. So today ga nyala mo a imakati go le ka maitshwaro a ile gore o banjena le ona go tloga kwa morago o rile le kwa morago ga mpotsa gore o kry-ile motho. Ke bile happy for yena a mpotsa gore kgopela ke tle ke bone motho wa gagwe ke ba etele ka ba etela. They were very welcoming, both of them. Ntse le batho ba ba ratanang ba hlomphanang. So go fitlhela jetla le go no re le mo ke ba re invite le mo lenyalong la bona. Ke rata gore my friend modimo a etele lerato la lena le lenyalo la lena pele a le shireletse ka dinako tsotlhe. A ke na mantso a mantši ke re congratulations. I wish you all the best in your marriage. Modimo a be le lena. Ke a leboga.
Wele. Ke a le dumedisha batho ka moka. Nna ke nna Lerato Phasha. Ke nna mokgotsi wa Matete. You look so beautiful, my friend. Congratulations. I'm so happy for you. Okay, nna le Matete re thomile go gotsana primary Matubule. Re ngwalelana mangwalo. O sa go bona? Re thomile go tsebana primary. Re ntse re ba thoma ba ba gotse ra tswela pele secondary, araya secondary 1, but then we kept in touch. And then tertiary lona araya A1, but then still we kept in touch. Hanketela ke moetela go fihlela tlo ntsibisha our husband. Antibisha ore mokgotsi gape nna ke topile ka mo ke re and then Frans le yena ya ba mokgotsi wa ka so ra etelana ke etela Matete le Frans. So nna ke nna Mrs. Phasha, my husband. Mokgotsi ga botse ke go welcome again. O sware Frans ga botse go tswana le ka mokgobo mo swereng again. And ntwe nkgatlang gore ga botse mna mokgotsi ka ke class o swariwa so a nyoko swariwa rafa again. And then Frans kgatla gore wa tseba gore o swere galas a jwale ka gore monyetse o ska thoma wa mo swara rafa mo sware ka la mkgola galas ya gago a re nyaka gore tle pšhatlege again. Okay, I'm so happy. Congratulations, guys. Thank you. Ra leboga bagotsi ba Matete. Re tlo gopela dikoliki e le Ben Mushi le Boitumelo Rankwe. Re gopela le teng. Re gopela le ba bethele sefela ba tseneng. Isabu DJ. Ne re gopela gore bomma ba te ba re fe speech e le go Mmamore Masemola ke mongwe wa modiro yeng ke ska ba yena nke re sa tlhakana mo re gopela re ba kitukishe go tsena bona ba go latela ke a leboga. Dumelang ba haeso ka le dumedisa kaofela le ka tenteng le ba leng ka ntle ba le gore ba nkutlo kopa o bua Sotho nna ke Mosotho le ska minda language ke Mosotho Sepedi ke a se tseba mara sena lo ntimela bitso la ka ke Moabi Bernard Musi
ke eme lehatong la di-colleague go leng jwalo lehatong la di-colleague what I would like to say I don't have much ka re kaofela wa namelang platform e ntse re ha ke tsore na ke reng le nna ke tshwana le bona ke tsore na ke reng what I can say ke hore Matete Frans ra le lebohisa ba haetso lehato le lenkileng le ke bua le wena Frans monna o mong lo mong wa ikutlwisisang ka kelellong tshwantswang ke lehato le ke khutlele ho wena Matete mosadi o mong lo mong wa ikutlwisisang ka kelellong tshwantswang ke lehato le re bona ka o nka lehato le hore wa ikutlwisisa ka kelellong a se mang le mang ya nyalang kapa a nyalwang ke bua se because of le nna ke le ka ga lona lenyalo but I'm not here, this is not my day, this is your day. Congratulations guys, ke la ka letsa mahlonolo e se ka re modimo wa ka le boloka a le hlonolofatsa ka tsohle tse ntle tse tshwantseng le dithole tsohle tse ntle ke tatella the last word will be hangata ra tseba ba balang di bebele nna ke tsebe hantle bebele ba tla o jwetsa gore mosadi o ikokobeletsa monna hey a ke tsebe hantle le tla mphosol but what I will say kore if you respect each other nothing will go wrong between you guys. Frans o hlompha Matete wa hlompha Frans and then everything is well. Thank you guys, ke a leboha. Dumelang ka moka le kae rona Matete se seaka nna ne ke rata go lakaletša mahlatse le mahlogonono then ke rata go lebogiša ke gopola gore o hlomphe sebara sa rena a mantši ona a kena ona ke a leboga. Thank you. Thank you, man. Ra leboga babereki mmogo ra leboga
be le gore re a tšhaisa re feleletse le tla bina ka mogole nyakang dijo ta e bethe re fetša moki makoti wa bolela le fa mabedi a mararo then ya tšhaya le tla bina ka mogole nyaka la thuntšha lerole o ka na wa tsena DJ Samabethela Basuri ki chest pain Oh aba khobi ke moshato aba bonenga basuri ki chest pain aba duneli ke moshato Oh babonenga basuri ki chest pain kamuka aba duneli Mushato babone basuri ki chest pains Oh abadumeli hore ke mushato ke nako ya makoti re gopela re mo fe nako re mo fe sebaka ra leboga Wathomane Thobela ke rata go leboga batho botlhe ba batlile go nthega my team Kare my team ke leboga go menagane go na le ausi o mongwe ausi Bipilo ya kwala alukwe ubeka le site leso ubeka akena le boy ba ntse ba le bona o se itira ka ba ntse Banko. Thobela. Ke tla ba ka di mama makoti voice ya ka ya bass. Ka re ke leboga motho mang le mang a fihlile go tlo go nthega. My team. Ke thaba go bolela. Ke a leboga go menagane. A o se Boipelo from Rustenburg ba kae ke tsore from where tlo kopana ko sekolong via di Telegram ke tlo mmotsa via phone so ke leboga go menagane samma ke re le ka moso mara a ke go bone ndo a ke tsore sepito ba o sa le gona le everyone a le go gona ke a leboga thego ya lena le ka moso le tle le nthegeng ga ke le bitse thank you Mrutago ke no ke dire jo e be re to gopela gore moruti a re tswelelele ka thapelo modiro wa reno mo botse moruti le sa le gona tutsamela o tsamaile ke ga go ne motho ka re tswelelang ka thapelo ga go ne ka re tswelela ka thapelo ma a ba rago motho Marwane Masemola Thobela ne re gopela ntate Phorone Masemola a tla re tswalele modiri wa rena mo botse ka thapelo ntate Phorone Masemola re gopela le tla le re tswalele moletlo ka thapelo ababisa bonke
khutshiso a bile ba le khutshisitse moruti Papa ka leina le lebotse leina la morena Jesu kgoši ya dikgoši morena wa marena modimo wa rena re tliša tlhompho re tliša ditheto re tliša ditumišo go wena ka lebaka la gore di go swanetše modimo wa sethaga o mobotse wa gore dira ka go loka ka tsela ye ga a gona ebile ga a gona gore ka moswantšhago le wena ga a gona gore ka mo lekantšhago le wena o lokile morena re a leboga jwale ka lelapa re tletše ka ditheto re tletše ka ditumišo go wena ka lebaka la bobotse jwa gago ka lebaka la botshepegi jwa gago ka lebaka la go loka ga gago re a leboga morena gore wena o dirile gore go kgonagale ka tsela ye ka lebaka leo re re morena tanki re a leboga o dirile gore go kgonagale ka lebaka leo re re morena re a leboga o re rwele o re thušitše leetong ka moka ditukišetšong wa re thuša ka gare ga go keteka morena re a leboga ka bobotse jwa gago re a leboga ka botshepegi jwa gago tšwelela pele morena o iponagatša mokete o sa tšwelela pele letšatši la go sasa le sa le gona le sa tšwela pele morena re a rapela gore tšwelela pele jwale ka tsela ye o re rweleng wa re kgontšha tšwelela pele o re thuše o re boloke malapa mabedi a maeto ka moka sa tlo tšwang a sa tlatšeiwang morena iponagatše ka gare ga ona ka leina le lebotse leina la morena Jesu re bolela tšhireletšo ya gago modimo ka maetong ka moka a tlo ba gona re apeša dikoloi ka moka ka madi a morena Jesu re ga go ne sebetša ga go ne manomabe maradi a lenaba modimo ka a tlo atlegang ka leina la morena Jesu re šarakanya dipolane ka moka tša lenaba re ga go ne le tee ya tšona e tlo atlegang leineng la Kriste Jesu re a rapela morena ka re ya go leboga tšwelela pele o iponagatše tšwelela pele o re boloke tšwelela pele o re thuše o re etelele pele leineng la morena Jesu modimo ka re a rapela ba babedi ba sa kopane modimo ka re a rapela gore ba thuše tšwelela pele o ba boloke tšwelela pele o ba etetše pele o ba hlahle leetong le ba le thomileng ka leina la morena wa rena Jesu Kriste re ya go leboga re ya go tumiša re ya rapela gore morena ba thuše wena o be kokwane o be motheo wa lenyalo la bona ka lebaka la gore lentšu la go le re ntlo ya go seage ke morena baagi ba yona ba e yagela lefela ba thuše morena go tšohle tše ba sa tlo di dirang go tšwelela pele lenyalo la bona modimo wa ka o be foundation o be kgwekgwe o be center ya tšohle tše ba tla ba di dirang mo leineng le lebotse leina la morena wa rena Jesu Kriste re a leboga morena hlogonofatša bohle leineng la Kriste Jesu re a leboga amen.